A'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa an la akuna bidu'ai rabbi syaqiyya. Dan aku akan menjauhkan diriku daripada kamu dan apa yang kamu sembah, yang berhala-berhala itu, selain daripada Allah, dan aku akan berdoa kepada Allah untuk aku, dan sesungguhnya aku tidak pernah hampa ketika berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Falamma i'tazalahum wa ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Di sini Nabi Ibrahim menjauhkan diri. Ketika sudah tidak diterima dakwahnya, maka beliau tinggalkan. Tidak ada paksaan di dalam hal ini, dan tidak ada perdebatan yang berpanjangan. Ketika sampai kepada satu peringkat yang diajak berdialog tak mau lagi menerima. Oleh sebab demikian, pemaksaan diri dalam dialog yang tidak berpenghujung adalah bercakap dengan omong kosong, yakni tak ada makna, tak ada guna. Walihada baginda bersabda, ma dhalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal. Tidaklah tersesat orang yang sudah mendapatkan hidayah seperti mana tersesatnya orang yang suka berdebat. Hari-hari nak debat, ya kan? Lagi-lagi perdebatan yang menyentuh tentang hukum kafir wala bukan kafir kepada orang yang sembah yang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syubhat yang berlaku. Orangnya pun dah mati mungkin sudah ratus tahun yang lalu. La ilaha illallah. Wafil hadis nyatakan bahwa baginda Rasulullah SAW, Allah akan memberikan kedudukan di syurga, tepi syurga, kepada orang yang meninggalkan perdebatan walaupun dia betul, walau kana muhiqqan, walaupun dia betul. Yani ada kalanya walaupun kita benar meninggalkan perdebatan, kalau perdebatan itu tak membawa keuntungan. Lebih-lebih lagi perdebatan di alam maya, atau perdebatan yang boleh disebarkan kepada orang ramai, akhirnya jadi orang ramai jadi hakim sendiri di mahkamahnya sendiri. Tengok, aku rasa ini betul, yang lain pula aku rasa ini betul, saya jadi hakim hukum sendiri. Ada kalanya perlu meninggalkan perdebatan yang tidak bermanfaat. Baginda Rasulullah SAW mendengarkan perdebatan antara sahabat di hadapan masjid Nabi, dalam masjid, ketika mereka berdebat tentang qada dan qadar. Nabi ada dalam rumah, so mereka berdebat tentang qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi dengar, Nabi keluar ambil debu atau tanah, dilempar Nabi SAW. Berhenti semua akhirnya. Kata baginda Rasulullah, abi hadza bu'ithtu ilaikum. Adakah dengan cara yang kamu sedang jalankan ini, yakni perdebatan antara qada dan qadar, aku diutus oleh Allah untuk kamu berdebat masalah ini? Dihentikan oleh Nabi SAW. Dan baginda Rasulullah ketika menyentuh tentang hukum qada dan qadar, Nabi pegang janggutnya macam ni, aku beriman dengan qada dan qadarnya Allah, yang baik dan yang buruk. Khalas, beriman kepada Allah, tak payah panjang lebar. Kalau Allah menentukan yang musibah kepada orang ini, berarti di mana keadilannya Allah? Apa salahnya orang itu beri musibah oleh Allah Subhanahu wa taala? Kenapa orang itu pun sudah banyak dia beribadah tapi dia masih miskin, sakit atau susah payah, tak berdaya? Di sini dia melepasi batasan, dia sudah bertikai Allah. Yang mempertikai Allah nak jadi Tuhan lah dia itu, sebab Tuhan dipersoal. Ini yang dikhawatirkan bila mana seseorang memperbahaskan hal-hal di luar limit akal. Oleh sebab itu, ketika sampai kepada hal-hal yang terkait dengan iman, maka serahkanlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman itu artinya percaya, walaupun tidak dapat dikesan, tidak dapat disentuh, tidak dapat difahami,
secara nyata, tetapi hanya perlu untuk diimani. Fahim tom hadza berkenaan dengan hal-hal yang perlu untuk diperhatikan berkenaan dengan dialog.